Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Imkong Longla. Pohela headlines. Nagaland Police pra Bank of Maharashtra Port Blair Branch Manager logote thokabaji case te dhorise. Southern Angami Youth Organization pra no entry restriction tu Dzukou Valley aro Kezoltsa area te dusra notice na dia tak lagai dise. Director Health Office USAID Sangeeta Patel pra sorkar aro community partnerships te health centers khan banabole koise aro Nagaland State Entrance Examination 2022 application form tu April 18 tarik pra dibole ase. Itia pura khobor. Nagaland Police laga ekta special investigation team pra Bank of Maharashtra Port Blair Branch laga ekta manager tu nakli aro thokabaji laga commission te 1 crore 85 lakh 32,000 toka logot juria te tai logot agote Dimapur branch te posting thakia somoi te kuria te dhorise. Accused tu Palap Nag, Cachar District, Assam pra ase bili paijan kurise. Itu manu aro dusra co-accused khan logote secured na hua loans tu scheme khan Stand Up India aro Prime Minister Employment Generation Program nishina te loan khan sanction kurise. Tai khan pra gari aro machinery kinibole karne rokom sanction kuria tu niyom nohoi kena nijor hi misrepresent kuri kena galti rasta pra toka poisa tu uthai loi kena bank logote defraud kuri customers logote thokai dise. Nagaland Police pra public aro bank customers logote itu nishina ghotna khan thakile phone number 600-930-8037 te nohole email tu statecrimep-ngl@gov.in te khobor dibole janaise. Police pra koise ki etu khobor dia khan laga identities tu dorkar hole lokai rakhibole ase. District Magistrate Senapati District Manipur pra State Simona Samne Section 144 CrPC lagai di kena Nagaland te Southern Angami laga mati te sitha dukh dia karne Southern Angami Youth Organization, SAYO pra mon afsos janaise. Aji ekta press khobor te SAYO pra koise ki District Magistrate laga kam tu thik nohoi aro usurot bosti khan majo te shanti pra mila jurai kena thakibole te galti pra bujai kena gussa kuri dibole banai ase. National Highway te kobole naparia somoi tak bandh thakia tu resolution pra suspend kuri dise aro Tenyimi People's Organization, TPO pra biswas dia tu janai kena organization pra koise ki TPO pra mamla te faisla nakuri dia tak kanun aro hukum te bhoi bhabana kuri ase bili koi kena Section 144 CrPC lagai dibole kono matlab nai. Etu hisab te SAYO pra bachap kodam khan uthai di kena dusra notice na dia tak Manipur laga state pra mati kabza kuria party khan khilaf Dzukou Valley aro Kezoltsa te no entry restriction tu lagai dibole hoi jaise aro niyom nohoi kena kabza kuria khan opor action lobo bili khabardar dia khobor pra koise. Etu logote ako SAYO pra Manipur sorkar logote area pra CrPC tu wapas hatai dibole onurodh kurise aro Kezoltsa pra armed personnel khan tu wapas hatai dibole tai khan pra mangya tu punchai dibole bi koise. Director Health Office USAID Sangeeta Patel pra sorkar aro community majo te partnerships rakhi kena health centers khan banai dibole koise. Health aro Wellness Center, HWC tu Rozoma bosti te aji khulai dia somoi tai pra kotha kuri thakise. HWC laga unnoti te department logote bosti manu khan pra modot di kena bhag lua te mon khushi janai kena Patel pra koise, etu nishina partnerships tu dusra states logote bi bhag kuribole aro tai khan karone ekta model hisabe uthai dibole koise. Mission Director National Health Mission Nagaland Dr. Thorhasi Katiri pra koise ki health unit tu HWC te bodli kuri dia pra health services tu bhal kuri dibole ase. Katiri pra koise ki Ayushman Bharat Health Wellness Center Initiative aro HWC te community health officers laga placement pra manu khan logote quality health care tu bishi usurot te ani dibole ase bili koise. Directorate of Technical Education Kohima pra janai dise, paramedical aro agrarian allied degree courses karone Nagaland State Entrance Examination, NSEE, 2022 nimite prescribed application forms tu 18th April pra 28th May tak ulai dibole ase. Icha thakia candidates pra office thakia somoi te form ekta te 200 toka di kena uthabole paribo. Form tu ako website www.dtenagaland.org.in pra download kuribole paribo. paribo, enaka hole printed form joma kuri dia somoi te fee tu dirai dibole paribo. Form pura bhorai kena joma kuribole antim din tu May mohina 20 tarik sam 5 baji tak te nijor jai kena punchai dibole lagibo. Students jon khan class 10, plus 2 nohole etu nishina eke te appear kurise, tai khan para apply kuribole paribo. NSEE conduct kuribole din tu Nagaland Board of School Education para pasot somoi te jonai dibole ase. Apni khan Akashvani Kohima para dia khobor huni ase. Apni khan para ko ami khan laga YouTube channel AIR News Kohima para etu news bulletin hunibole paribo. Directorate General of Medical Service Army laga nam niche te Army Medical Corps laga 12ta officers aru dusra rank khan laga ekta team para motorcycle expedition tu charta commands aru 12ta states te satta North Eastern states bi milai kena jai ase. Expedition laga bhabana tu COVID-19 pandemic somoi te doctors aru paramedics jon khan para bhal service dise, tai khan logote mon khushi janai di kena motivate kuri dibole ase. Motorcycle expedition tu Azadi Ka Amrit Mahotsav mania laga bhag hisab aru 258 Army Medical Corps Raising Day commemorate kuria hisabi rakhi ase. Shillong, Mizoram aru Imphal khan te joa pasot te team para aji Kohima punchise aru Tezpur, Assam te jaise. Aji Phuzho PHQ junction te suru kuri dia khata program rakhi kena Home Commissioner Nagaland Abhijit Sinha para koise, sob manu logote hushiar thaki kena sob obostha karone tiyari thakibole COVID-19 pandemic tu ekta lesson ase. Pandemic somoi te nijor jibon khatra te rakhi kena seva kuria karone frontline workers aru doctors khan logote Sinha para mon khushi janaise. Tai para ko medical doctors aru frontline workers jon khan nijor kam te thakia somoi te jibon noksan hoise, tai khan logote bi tribute dise. Army Medical Corps team para etu nishina expedition uthai dia karne bi mon khushi janai kena Home Commissioner para koise, Indian Army Medical Corps tu dunia te sobse dangor medical organization majot te ekta ase, jon tu para etu laga service tu khali army personnel logote dia nohoi, kintu civilians khan logote bi dia ase. Team leader Colonel Rajesh W Adhao para koise ki team para 100 over medical establishment te 75 army aru civil establishment logote milai kena log kuribole bhabana ase. Colonel Adhao para koise ki expedition jon tu April 3 tarik para suru kurise, etu tu etu mohina 24 tarik Nai Delhi te khotom hobole ase. Union Home Minister Amit Shah para Ingraji laga bodli Hindi tu alternative ekta banai dibole laga koa upor debate thakia somoi Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma para Hindi hikibole thaka te swagat kuri koise ki etu para national job market logote jorai dibole modot dibole ase. Chief Minister para koise language ekta hikia para accessibility tu dia ase. Dunia laga market te employment karone Ingraji tu bishi dorkar ase, kintu national level te Hindi tu sobse bishi koi thakia bhasha ekta ase bili koise. Sangma para koise ki research aro documentation tu kuribole lage aro local bhasha khan parhai dibole central sarkar para institutes khan tu banai dibole lage bili koise. Chief Minister Neiphiu Rio para Union Minister of State for Science and Technology, Earth Sciences aro Prime Minister's Office Dr. Jitendra Singh logote aji Nai Delhi te log kurise. Ekta tweet te Rio para Union Minister logote Nagaland laga unnoti takut kuri dibole hodai saath di kena modot dia karne dhanyabad dise. Etu agote UDA legislators laga ekta delegation te Chief Minister Rio para loi kena Union Home Minister Amit Shah logote ekta meeting tu jua kali rakhise. Rio logot Deputy Chief Minister Y Patton, UDA Chairman TR Zeliang aru MP Rajya Sabha S Phangnon Konyak khan jaise. Rio para Union Home Minister logote tai para hodai Nagaland logote modot di kena manu khan laga seva kuribole milai kena kam kuria te saath dia karne dhanyabad dise. Aru Nagaland te aji tinta COVID-19 positive cases tu khobor kuri kena state laga case load pura tu 35,487 hoi jaise. Sob tinta notun cases tu Dimapur para hoise. Infection para wapas bhal hua nohole mori jua kunu khobor kuria nai. Etia state te 12 active COVID-19 cases khan thaki ase. Khobor ses te ako headlines dubara janai di ase. Nagaland Police para Bank of Maharashtra Port Blair Branch Manager logote thokabaji case te dhorise. Southern Angami Youth Organization para no entry restriction tu Dzukou Valley aro Kezoltsa area te dusra notice na dia tak lagai dise. Director Health Office USAID Sangeeta Patel para sorkar aro community partnership se health centers khan banabole koise aro Nagaland State Entrance Examination 2022 application form tu April 18 tarik para dibole ase. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Good night.